Íslenska liðið var sterkara fyrstu 30 mínúturnar en hættulegasta færi fyrri hálfleiksins kom á 38. mínútu þegar Anna María Sertorini setti boltan í slána og það var markalaust í leikhléi. Fátt markvert gerðist þar til á 72. mínútu þegar Ariana Caruso lék á Sesilíu í markinu og kom Ítalíu í forystu. Fleiri urðu mörkin ekki og 1-0 sigur Ítalíu niðurstaðan.